Hasteo wani mairum tai cookies kaham shenam jagai mong khaimani yagulo haino hai ojorao wa bulaini cha shenamukha haste obono poila shenamoi funokha somir jomatia mongoi agartalani khoroksha bamboo society ni adong tai north east ni bamboo project o samung tangnaibo shenamkha wa bulaini cha bo tabuk sakjora tei wa laini 600 kg hai cha shenamkha baniani bagai tai abono delhi ni khoroksha bania khainaino falkha shersao 120 rangmari khai falkhabo aboni bisingtino south east asia ni hakotorogo berei naikha china no khoboi juda juda hakotoro berei nainani shepmankha omothani adong ongoi afrono wano tuye workshop khaithani manjago arono nukbu puila walaini cha shenamani agi gobangma jorani simino walaini cha tongo china wo surjawi naikhe walayo gobangma bithibiraini gun tongo o walaini quality kahamni bagai borok rongni thani belaino se sanmani tongbayu walaini chani palibo kachakno ungu tai thogmani botai kobuni charo khaino phiaba je man thogoi tongmani aroma chani silai belai juda tabo gobangma hakotorono walaini chano no gobang kok painai bango tripura hawo dal thamchi hai wa man thogo wani joto daldi walai bai cha shenamai manfano ti oleberi bamboo eba kanak kai walai bai gobang kok shenamjak kogo waleng yafangni bulai karano kholoi jai jai khe furane akoi ocha shenamjago wa bulayo kolom khe tongkogo antioxidants antibiotic tai tongo anti cancer drugs walaini chini hamari sana thangkhe je mola cha tongo aborok ongkha bukhnai shakor bua tai bua bai bekreng ragra thani chugo tamuni hinba wa ernani bagai mungsha bithi birai eba chemical rock renani nangya north east ni joto hawano wa kaijago o warok bebakno organic lamateino kaijago abagaino kha chong hori mano o chano manthoke sannai gobang mano ongnai china no khoboi hayungni tabuk joto jagao no walai paijak bainai Tomuno Tripura wo walai ni cha hatiwo manthok rikhe ketal kok bania phaima bai